Kapinupon mei charipon mei phothai. Lapen dak Chinthong ahomosti itum kachinghon Abhijit Kro, Karbi Anglong Autonomous Council Speaker, Khusangwa ke kenalo, lapen dak itum kachinghon non kevangji itum dak LA Amreng ka Amri homosti pen alangli ticket kehangji pu abang si itum Habe Teron akai pen danglo. Lapen dak dai song lapen Mosdar pen danglo. Lapen Habe Tirpo atum, lapen Varapen Rong Aram pen, Rong Chulindong Teron akai pen danglo, lapen Karbi Hongari adhorom sorlo maiphu pen danglo, maiphu pen danglo, kongchunpi pen danglo, lapen neli laso Ranglai Kilo, nangtongdun Karbi Hongari kachinghon Rong Asar pen danglo, Manpeng Ingnu, lapen kachinghon Ove Kimi, Hongari kachinghon Korte atum, lapen Pai Phurun, Nia Phurun atum. Aphrangsi neli Karbi Hongari kachinghon adhorom kachinghon akardom pali kardom. Lalo itum pini pi apotsi itum Hongari adhorom itum pangtang nang pen alangtum Hongari a Central Committee atiri itum pen japon nilsi ilitum neli nihang sitame ahavar sitame itum thanpon, chimunpon, ilong ilong abangke itum akopai report sitame lo. Lasi itum ta pirthe keplang, open keplang dong thanlo, itum ke ha pirthe keplang Hemphu atum bang in den itum heno bang akhai itum adhorom ta kiring cheng, pirthe dang ke dam tame lo. Athema itum adhorom lo akhengsi. Athema itum chini, itum pirthe Hemphu atum chingkidet pen, det pen itum inglong atum, arlo atum, thengpi thengphrang alangtum det pen aphi ke itum ke, lasi itum sitame halahai inglong atum, arlo atum, thengpi thengphrang atum, itum lahai ke aphansi itum kardom bang kardom si, pini an itum bang akhai sitame itum ha. Itum India asorkar pulo, itum pirthe angkang langdam sitame itum aphan ta bang akhai itum pusi. Adhorom mate itum aphan kardom kali itum si. Alam lo, adun lo, atomo lo, atomi lo, apinreng lo, lahai chokle pusi itum aphan ta khei kangthim pusi bang nangjongponlo. Lasi non kardom angbong adhorom atum abangke non ove kiri pu nangkok. Non abangke Dehradun area din masi Dehradun abangke Aronbari pusi nangtang ta alangtum so si si. Sitame ha sitame non Hongri adhorom amei ke sitame atum sitame alangtum jongdolo, pudolo sita alangtum boyfriend. Sonsi alangtum Aronbari pusi alangtum abenar sitame alangtum tangsi dalo. Halaso amei sitame itum Central Committee pulo, Mohori Karbi Film Survey ke chingki lo seta de. Seta bai. Film Bahini ke kiri atum. Alangtum pinchong ke pinti ke losi. Pasor ya mai seta de alangtum Honghari pamen kan de. Baba ni seta de alangtum ningduk lo. Athema Honghari palama ke kan pin soni bagi. Lasi ilitum non ni dak Principal atham along kami nang ilitum laso sung sai sai si ilitum pon ke neli nirok pilo, lasi nangtum than seta de neli. Healing seta de, alangtum than si ilitum, ilitum lagi. Acara sai sai seta de, alangtum si si ni. Nangtum lomba ke si kopai. Lasi non kami lagi. Itum Honghari dhorom amei. Lasi itum pangkang thiji. Kaba ke non itum kulo, itum ta thalo, itum bhai ni itum ta thalo. Kaba nang kulo, itum pona kulo kulo. Kaba nang sa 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 ni ba, itum ni ta thalo ke. Mane itum sa de, itum ko. Lai ko, itum dhorom. Kaba ke si. Neli kai dak kuya neli. Achuni ke mana neli hadak. Nipu pas mana uta su. Neli aku tu bu kisuman pun na. Karbi jo na neli. Honghari balam neli. Sa neli kadang-kadang kamu di nunggu suka. Sa suruh pakai itu kasih ho. Assam Chief Minister sampai. Pas oni bang. Honghari atum la-an mane kabot kali ini. Sosial action itu kan. Athema itum bang ke ari ta bisuthe, ari ta biangthe. Lapen alangtum ke kaki hukri kami, alangtum ke amer chokha. Sosial action amai sampai lang. Itum mohon Tuhan kan. Lapen alang maju lagi. Standard meaning apa ke? Mane ke bhai ke dikha to bole. Idu si alang. Honghari pamer pan kan kita lo. Lasi neli aphan sitame apor nangpute laso neli ta chesik lo. Neli phoba si apor nangpute neli. Honghari palak si neli ipuji tu sita neli aphan ta apor pute si neli. Nelitum longledetlo. Lasi pini amei pen sitame nelitum Honghari abang nelitum chiputhi per nangji. Bhagwan mane nangji na. Muha jo ko Surya itu apor te sitame than. Lasi non akai ke, ke akai ke na. Mane apolisi kaprek kaprek ko. Mane ba keso adhorom nangji kali, amer nangji kali si punta tu. Lasi lahai lo, non ilitum kan lo, lapen dak ini kachetong. Central Committee sitame dolo, Honghari Dhorom Amei sitame dolo, lapen sorlo atum sitame dolo, lasi pini nanglitum laso amei pen sitame nanglitum along along. Along ritin atum lo, nangtum a-branch seng lo, laso a-branch pen nangtum laso pes tai kan nangtum thanlo, lasi itum dhorom labang ke bohet kan tomo ka, libena tomo. Lasi itum abang ke la aron mari abang itum dhorom abang lagi lagi. Athema itum ke ha, tirthi ke tang sitame, itum ke rumah itum ke bo bi phak si itum ke adana di tiji, abi yang di tiji, lake ha tirthi ke tang, bang, itum tirthi ke si itum ke, lake kan, si ha, bang kai sitame, itum tirthi tang sitame, si adhorom ke itum khat tirthi tang si. Lasi non dak betong ni Christian pen sitame itum Honghari along bang. Rama churu lo lasi dak sitame, chingsi ke dak taso Honghari ase. Lora kisi Hindu bhoji bijotor. Laso ke Hindu ta avelo, Muslim ta avelo, monit atum do laso ke. Lasi non Jisu sitame monit pensi Anam himan. Sangsi itum ke Ramayan sitame itum ke aporom do, aputhi do, alun ta lun thek bang do. Si ha. Non Krishna pulo. Lahai sitame itum ke thekta sitame lo,